Minä olen Marie. Ja minä olen Taavi. Ja Taavi katsetas meil siis drooni ja siis ma tahaks teada, et mina ei ole kunagi varem drooni katsetanud, aga ma soovin ka katsetada. Et kas sa natuke jagaksid oma kogemust? Ikka jah. Et ma ei ole seda drooni nüüd kaua kasutanud, umbes nädal aega. Drooniks on siis Phantom 4. Ja ütleme nii, et päris põnev oli. Et juhtus paar äpardust, aga sai ka päris kifte kaadreid sellega tehtud. Mida ma kindlasti peaksin teadma enne, kui ma ostan drooni, et mis droonidega mida saab teha, mis moodi, kuidas? No kui me räägime Phantom droonides, siis kuna nad on suhteliselt kallid, et siis tasub meeles pidada seda, et ta ei ole kindlasti mänguasi, et ta on ikkagi selline... Professionaalne tööriist või? Kas siis professionaalne, aga ikkagi tööriist, et temaga saab väga häid videosid teha ja ta lendab väga kõrgele ja kaugele. Et tema lennu ulatus on 6 kilometrit, ehk siis sisuliselt temaga võib lennata sama kõrgele kui lennukid. Ehk siis see tasub meeles pidada, et see võib ka nii-öelda ohustada teisi inimesi. Aga ütleme, kuidas seda nüüd... Noh, ütleme, sellise drooni kasutama alustamine on pisut hirmuäratav küll, et kui ma seda nüüd eelmise nädala esmaspäeval proovisin, siis ma ikka vaatasin YouTubest natuke aega videosid, kuidas selle kõhku tõusta ja liikuda ja nii edasi. Tal on siin puldi peal ka päris hulk nuppe, et siin on neid... Ma isegi päris kõik ei tea veel, mis need teevad, et ma nii palju tean, kui palju ta lendab ja videot teeb. Sa saad nagu kiirust ja kaugust ja kõike nagu reguleerida selle puldiga või seal on mingid asjad, mida sa kontrollida ei saa? Tegelikult saab rakendusega, et kuna temal lendamiseks tuleb sisse tõmmata telefoni või taflis rakendus, siis selles rakenduses saab ära määrata, kui kõrgele ja kui kaugele ta lendata saab. Eks siis kui sa nüüd filmimise oos väga tuhine selle, et siis ta ei lenda sul ära, et näiteks 150 meetrit, siis ta ei lähe nagu kaugemale. Siis saab nagu panna mingid piirid. Just, just. Aga kus oleks kõige mõistlikum, kui ma alles alustan, näiteks katsetada, et ma nüüd, kui ma veel väga hästi ei oska, et ta nagu tuseb õhku, aga kus ma saaksin katsetada, kus oleks nagu mingisugune tasapinna peal või pigem peaksin vaatama mingit? No kindlasti peaks leidma sellise lageda ala, mingi põld näiteks, kus ei ole väga kõrge mingi vili või hein peal, et temaga saab õhku tõusta ja maanduda. Esimese hooga siis kindlasti võiks vaadata paar nii-öelda õpetusvideot, kas YouTubest või lugeda manuaali, et kuidas üldse õhku tõusmine maandumine käib. Tal tegelikult on olemas ka rakenduse sees selline tutoorial, ehk siis ilma drooni õhku tõstmata saab siis selle sama puldiga telefoni ekraanil seda drooni juhtida, et siis saab selle esimese tunnetuse, kuidas ta liigub. Sest no ütleme, nendest kangidest siis üks liigutab teda üles alla, vasakule paremale, teine liigutab teda siis külje peale ja siis lõpuks on ka siin kaamera. Et nende nii-öelda koostöös on hea seda harjutada. Kas sul juhtus mingid äpardusi ka? Ma vaatan, et droon on natukene... Jah, juhtus küll. Ta on natuke putukaid ja kuuse vaiku täis. Temaga juhtuski selline asi, et kui ma lendasin, siis ütleme, kui lennata seal kuskil 40, 50 või 100 meetri peal, et siis ei ole hirmu, et ta millelegi vastu lendab, aga mina lendasin natuke madalamal, tegin sellist iluvõtet oma autost ja unustasin ära, et selle taga on tegelikult mets ja sõitsingi sinna kuuse otsa. Aga läks nii hästi, et see kuusel olid pehmed oksad ja ta ei sinna ripuma, et ta alla ei kukkunud. Kui ta oleks nüüd alla kukkunud, siis ta oleks täitsa katki lend, aga õnneks ei terveks. Tasub alati olla teadlik ümbruskonnast, mitte ainult vaadata seda ekraani siin. Seda ma olen ka kuulnud, et droonidega kindlasti ilma loota ei tohi siis linnades ka asulates niimoodi lennata, et peab taotlema luba. Aga see vist see kehti ju kuskil mõel, kus on väljas pool asulat. Just, et drooni lennutamisel ongi kaks olulist asja. On see, et kui tahta nüüd lennata näiteks siin suuremate linnad juures Tallinn või Pärnu, siis on olemas nii-öelda kontrollitud õhutsoonid ja on olemas sellised lennuinfotsoonid, kus on lennujaamad ümber. Et nendes lendamiseks peab olema kindlasti üks asi aastane luba. See maksab 45 eurot ja peale seda siis tuleb igakord 3 päeva enne teatada lennuametit, et ma tahan seal lennata nii kõrgele, nii kaua ja siis lennuamet ei suuna sinna lennuliiklust. Aga nüüd kui lennata väljaspool kontrollitud õhutsoone, siis võib lennata kuni 150 meetri kõrgusel, ehk siis 500 jalga ilma igasuguse loata. Eeldusel, et ei ohustataks siis inimesi ja loomasid. Aga kui ma näiteks avastan, et noh, mina nüüd lennutan oma drooni ja kohe tuleb puu ja mida ma saan teha, et see droon lihtsalt jääks seisma ja ma paanikas saaksin natukene.
No kõige õigem on see, et kui nüüd midagi juhtub, et kui sa lendad ja puu tuleb vastu, et siis lihtsalt lase kõik need juhtvangid lahti, sellepärast siis see droon jääb seisma, ta pidurdab ja ta jääb sellesse kohta seisma. Aga tal on olemas ka siin ees sellised andurid, ehk siis kui tõesti ikkagi mingisugune puu või sein tuleb vastu ja otse lennata, et siis ta tegelikult selle osa peaks nagu ise kinni pidama. Aga noh, selle peale lootma ei tasu jääda muidugi. Tasub lennata kõrgemal. Selge, siis ma kindlasti katsetan. On sul mulle veel mingid näpunäiteid? Jah, ehk siis kõigepealt ongi, et kasuta seda tutorialit, vaata neid videosid ja kui sa lendama hakkad, siis kõigepealt proovi lagedal alal, mitte väga kõrgel, seal niisama proovi, kuidas ta liigub edasi tagasi üles alla. Proovi õhku tõusta ja maanduda paar korda ja siis juba kõrgemal. Siis juba lennata. Just. Ja suur aitäh, Taavi. Palun. Aitäh teile.